KG le nuaisiahte inn tungah na na paisak uh leh. Taklam khut lam ciat ni ei, taklam khut. Shalom, thupha kipia ni maw. Khat, nih, thum. Shalom. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Shalom nopna i tek khempeuh tungtung ta hen. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. A tawntungin. I aw gingsak lai ni, Topa hoih hi. A tawntungin. A tawntung, a tawntung, Topa i tungah hoih den hi. Amah hehpihna, amah itna i tek khempeuh ding kicing ngitnget hi. Halleluiah. Nuam a ngei tuni hun pha, hun nuam hong ngahsak i biak Pasian minthang ta hen. Nung nipi, Lai Siangtho nipi ni-a te pawlkhat i phawk lai hiam? Lai Siangtho pen na khempeuh kicing hi. Mihingte i ngaihsutna tawmtawm hi kha inteh, i puansilh dan ding zong Lai Siangtho sung om ahi ve. Amen. Leitung khuahun paizia pen pawlkhatte na i deih dan tawmtawm om in cin ah, kim le paam dan ki-en kha in ah, kikawpi kituhkhu ziauziau kha in ah, khangthakte bang pen ya tattoo, simen ciang ya pum tungah a omna mun mahmah om nawn lo mah tawh. Hi in ah khangnote bang zong, pawlkhatte bang i, siapa, aw, a hoih lo hi gige maw. Kei a pen permanent hi mawk leng koici kiphiat thei dia ci-in, permanent kiphiat thei nawn lo ahih manin ah Topa tungah mawhmaina ngen in ah mailamah behlap nawn keng ci. Amen. Tua ahih manin ah simen ciang tattoo nangawn pen zat ding Lai Siangtho in deih lo hi. I puansilh nikten i an nek tui dawn a kipan Lai Siangtho sung na khempeuh om hi. Nung nipi gen mah bangin ah nungak hel ding dan nangawn, tangvalte koi bangah kihopih ding, koi bangin ah lawm kingaih dan ding khawng Lai Siangtho sungah kimtakin na om in ah, sum bawl ding dan, nasep sil bawl ding dan ahi zongin ah, van zuak ding dan ahi zongin ah, na khempeuh Lai Siangtho sungah na kicing in ah, sanga i sin teipan, science i cihte nangawn zong Lai Siangtho in prove thei in ah, leitunga thupiangte scientist ten ah amau i teipan ni ah, scientific view pan ahi zong, law pan ahi zong, a prove theih lohna tam mahmah ahi hang, i Lai Siangtho prove thei hi aw. Amen. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho pen Pasian humop, Pasian kammal ahih manin ah, van le lei piangsakpa Pasian kammal ahih manin ah, ama thu a kicingin om hi. Tua ahih manin ah nidang na tel lo thu zong Topa kiangah ki-ap in ah dong kikkik hi. Kha Siangtho in a ki-im cih ama thuthuk laigilte aman hong theisak ding hi. Amen. Tuni in ah na lungkhamna tomtom, na ngaihsutna tomtom, beidong kisa ni teh, lungleng khuangai kisa kha ni teh, na lung zong kia mahmah kha in teh. Damlohna hang maw, lungsim damlohna hang maw, pumpi damlohna hang maw, kha zawngkhal kisa kha ni teh. Tuni in ah Lai Siangtho simin Pasian kammal hong hopih ding hi. Topa mimal khat ciat hong theisak ta hen. Amen. Amen. Hai leh PowerPoint hong bang khem un ah. Kuate hi mawk hi a leh. Lai sai. Tun zia. Something different, surprise sak ding ni. Nungak thum sam ding ni, nungak thum. Lia Dim Bawi nang pa nang pai dia. Ya Maya, Lia Cingpi. Lia Muang Nu zong a, sau lo nupi ding hi mawk a zong pai dia no teng thum. Pai dia vo, Cingpi, Dim Bawi, Muang Nu. No teng thum maw. Khutbetna tawh mawksak dih vo. Khutbetna tawh mawksak dih vo. I have three candies. Lian ahi ve. Hih candy te pen Columbus pan hi lo, Columbus pan hi lo maw. Koi pan ahi a? Las Vegas candy hi e. Amau teng thung in ah candy ngah ding uh hi maw. Ahi hang a ngah masa ding, ka piak masa ding pen ka dot a dawng theite ngah masa ding. Ka dot na dawn theih lo ngah veve ding na ciang lau lo ding maw. Okay, answer my question. Dawng uh leh. What do you see in this picture? Hih lim sungah bang mu na hiam? Ya, Lian Dim Bawi siapate innkuan ci, okay. Oh, next, man nai lo. Myanmar ci. Lian Mawng ne Myanmar ci. What do you see? Sianu in ah nau milim tawi ci. Okay. Nai lo maw? Cingpi. What do you see? What do you see in this picture? Khutme ci a la man dedek, nai semsem. Man dedek, man dedek. Jesus saves. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Lungdam ei, no gel bel hehpihna maw. Dim Bawi bel a man. Lungdam ei, na tu kik ua leh. Hehpihna tawh zui ua leh, Jesus save. Khatvei lai, Jesus save. Jesu in hong hon khin hi. I aw gingsang nei, Jesu in hong hon khin hi. A ging lai, Jesu in hong hon khin hi. Ging zaw lai, Jesu in hong hon khin hi. Jesu in hong hon khin hi. Tuma kum 2000 val lai in ah leitungah Jesu hong paisuk in ah, nang le kei mawhna tang ni Jesu in hong hon khin hi. Amen. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko ding hi hang, ute naute. Hong hon khin hi. Jesu in hong hon khin hi. Hi na. A khangthakte bel bai kei mah tawh mu kiukiau ei ve. Jesu in hong hon khin hi. Lian hi maw. Lungdam ei, lungdam ei. Next slide ah en le hang. Jesu hong hotkhiatna thu pen i zakzak thu i neu tunga hih Lai Siangtho tangte tung om ahi ve. Peter bangin pen vannuai mun khempeuh ah maw, mun khempeuh ah Jesu min cih sim lo a dang a hong honkhia thei ding min dang khat zong om kei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in hong hon khin hi. Na khempeuh Jesu a kicing hi ve, ute naute. Jesu in ah hehpihna tawh zui uh, Jesu in hong hon khin hi. Jesu in hong damsak khin hi. Jesu in hong suaktasak khin hi. Jesu in hong zawhpih khin hi. Jesu in sem khin hi. Na khempeuh Jesu hang hi. Na khempeuh Jesu sungah kicing hi. Te naute, Jesu in koi pan hong honkhia? Mawhna pan hong honkhia hi. Luahsuk mawhna zong hi. Luahsuk mawhna pana a hong kizomzom, tuni ciang dong mah i mawhnate Jesu in ah singlamteh tung kilcip khit hi vaw. Halleluiah. I lung a dam hiam, sanggam? Lungdam huai mahmah hi. Jesu in hong hon khin hi. Hong hon ding hi, hi lo. Hong hon khin hi. Koi pan hong honkhia? Mawhna pan hong honkhia. Mawhna pan hong honkhia. Tua man tuni in bangzah ta lungdam huai. Jesu in sem khin. I theihtheihsa hi. A Lai Siangtho tang zong tuni in a tawm khong kong golh pak hi in ah, i zakzaksa, i simsimsa, i nuntakpihsa. Te naute, Jesu in sem khin. Tua man ei pen mawhna pan hotkhiatte hi khin mawk. Bangzah ta lungdam huai. Mangten guilty ci-in, oh, Jesu in hong honkhia khin. Jesu in sem khin. Jesu in hong gumkhia khin. Honkhia le gumkhia kibang lo hi. Gum cih pen kam tawh gum. Khial napi-in ah khial kei ci a kam tawh i gup pen, i dawn pen, tua pen gum kici. Honkhia cih pen eimau mahmah in ah va pai in ah, i kam tawh hi lo, a thu bek zong hi lo in ah, eimau mahmah in amau tang a, thong a kia khat pen mi khat in ah va honkhia, a tha a ngal ngiat mah tawh va honkhia ngiat in ah. Tua ahih manin ah Jesu in hong honkhia, hong gumkhia. Nisim i nuntakna, i kampau khelhna, i gamtat khelhna, i dawn khelhna, nuntakna, i pelemna tuamtuam, i hoih zawh lohna, i siangtho zawh lohna khempeuh dawimangpa le a pawlte in ah hong kawk den ahi ve. Hong kawk den. I pianthak khit nangawn ah zong. Ahi hang a tapa Jesu in maw, ka sisan tawh ka leisa hi. Eite hong gum den Jesu hi. Amen. Ute naute, bang zah ta lungdam uh hiam? A lungdam khempeuh khut beng zia, a ding khat vei lai. Bang zah ta lungdam uh hiam? Jesu in hong honkhia, hong honkhia khin, hong gum den, hong gum den. Lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah. Tuni in ah, Jesus saved. Maw. Gatlinburg ah ken kuan uh a, gospel bang ci dektak ing ei. Vacation ka pai uh leh, Pu Trump hi lian ahi ve. Pu Trump sai lutsuk lian in ah, Jesus saved ci in ah, sianu hong telsak ahi ve. Zong mu bilbil sang, kei bang a dang teng mu in ah tua mu lo maw. Sianu mu lian ahi cia, hih pen ka menta pa ding ciang telsak lian e. Amen. Tua hi ciang a kei bang silh lenlan in ah, zong kilawm nong sa uh hia, kilawm kisa lel ing ei kei bang maw. Jesu in hong hon, Jesu in hong gum, Jesu in sem khin. Next slide. I lungngaih zom ni ah bang om lai hiam cih leh, hehpihna tawh zui uh a, theology. Theology. Theology i cih Mangpau pen maw, ei pau a tom pen le a siang pen na cih leh ngaihsut dan hi lai ve. I ngaihsut dan maw. Tua ahih manin ah zong kizaza khin inteh. Mikangte, minam dang tuamtuamte in zong gengen. Ei Zomi zong kina gen mahmah maw. Hehpihna tawh zui. Pasian in, Pasian in kei hong et ciangin Jesu mu hi. Pasian in kei hong et ciangin Jesu mu hi. Pasian in kei hong et ciangin Jesu mu hi ci. Mawhnei kei hong et ciangin Jesu mu. Mawhnei lo mi siangtho Jesu pen mu ahih cianga kei hong en napi in ah Pasian in kei pen mi siangtho hong mu mikmek hi vaw. Kei pen mi gilo hi napi in ah Pasian in Jesu na mu ahih ciang kei pen mi diktang mawk hi. Amen. Lai Siangtho i bulphuh nop leh Korin nihna, man na zaih nop leh na zaih uh in ah, Korin nihna lian 5 neu 21. Ka tui thaw a thak hi na kihong thei lo hi za dai. Tua zong baih lo ve maw. Jesu in ah kei mi maw. Oh, thank you. Jesu in ah kei mi mawh, mi gilo, mi gina lo pa a hong et tak ciangin ah, sorry, Pasian in ah kei mi gilo, mi hoih lo, mi mawhpa hong et tak ciang Jesu mu ahih ciangah bang ci a, kei pen mi hoih suak, mi diktang. Amen. Na za ngei un ah tua theology thu a kigengen. Zaza khin ding uh teh. Oh, zaza khin ding uh teh. Bangzah tan lungdam uh ei, bangzah tan lungdam uh. Korin nihna lian 5 neu 21 ah, eite in Khazih sungah Pasian dikna i tan theih nadingin Pasian in mawhna a thei lo Khazih eite tangin mawhna a suaksak hi. Amen. Khazih pen bang hiam, mawhna a suaksak hi. Khazih mawhna suaksak a ci a, Khazih pen mawh nei lo pa pen mawhna suaksak hi a ci a, mawh nei pa pen mawh nei lo pa suaksak hi ve. Amen. Theology cih tua hi. Lai Siangtho mah a kibulphuh tangtang hi. Rom a lian 4 neu 22, tua ahih manin tua upna pen ama dikna kikimsak hi. Tua banga ama dikna in kisimsak hi. Tua upna pen ama dikna in kisimsak hi, hi mawk ei ve. Jesu sepsate i up manin ah ei dikna hong kisimsak hi zen ve. Hong kisimsak. Kei midik maw leh dik hi lo. Ahi zong Jesu sepsate ka up manin ah kei pen midik a hong kisim hi mawk ve. Halleluiah. Ute naute, tua banga a kisimsakna thu Lai Siangtho sungah ama ading bekin a kigelh ahi kei hi. Eite adinga zong a kigelh hi a ci. Amen. Eite zong huam hi vo, ute naute. Eite zong i vekpi a eite. Bangzah tan lungdam uh ei. Maw, Galati sung sim lai le hang. Bang hang hiam cih leh Khazih sunga phumna a ngah note khempeuh in Khazih na silh uh hi. Amen. Khazih sunga a kibaptize, Khazih sunga a kibaptize, nihvei suahna a la khin mi khempeuhte pen Khazih silh hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih theology pen tom mahmah napi in man mahmah hi. Pasian in kei hong et ciangin Jesu mu ahih manin tua pen midik a kei hong mu hi ta. Mi siangtho a kei hong mu hi ta. Mawh nei lo a hong mu hi ta. Tua pen ama dikna hang ahi ve. Dikna Pasian hang hi. Tua ahih man bangzah tan lungdam uh hiam? A zomah hong zui uh leh. Pasian in kei sungah Jesu a mu hi. Ahih kei leh Pasian in kei hong et ciangin Jesu a mu nuam hi. He longs to see Jesus in me. I pianthak khit ciang, dena i gen masa i pianthak mai. I pianthak khit cianga Pasian in ah ei hong et tak cianga Jesu lim le mel ei tungtawnah mu nuam leuleu ei ve. Roma lian 8:29, Galati 4:19, Philippi lian 2 neu 13. Man na zai na, na zai uh na. A heng Facebook na lem nawn lo ding maw? Tenate bang a ta na man tom cin. Tua ahih manin ah pianthak khit ciangin ah Pasian in nang le kei hong et tak ciang maw, Jesu mu nuam leuleu ei ve. Jesu sianthona, Jesu dikna, Jesu hoihna, Jesu i mawh nei lo pa ahihna, mawh nei lo mipa ahihna nang le kei hong et tak ciang hong mu nuam hi. A telsiam nen Topa'n thupha hong pia hen. A zomah en leuleu le hang. Jesu i cih pen kua tua leh? Jesu i cih pen kua? Tun ciang maw, pawlpi tampi takte, pastor mi tampi takte na, ahih kei leh thu um mi tampi takte na maw, Jesu pen ka Honpa hi, ka Topa hi, ka Pasian hi, ka Gumpa hi, cici na piang i phawk loh pen bang hiam? Jesu ka Pasian hi i cih leh ei pen Pasian tanu tapa. Hehpihna tawh zui vo. Pasian tanu tapa ka hi a, ahi zongin sila bangin a gamta dingin hong deih hi. Te naute, hih thu pen mi tampi takin kiphawk kha lo zel ahi ve. Aw, kei Pasian tanu pa tapa hi kei. Inn luahza, gam luahza, Pasian in, Pasian neihsa khempeuh kei a hi ta. A kicingin hong pia. Upna hangin Abraham sawn le khaksuak. Abraham thupha a sang lungdam mahmah. Ahi hang i Topa kammal in maw, sila banga gamta ding ci. Ute naute, silate nuntakna in bang hiam cih leh nial theih lo bai ve. Lai Siangtho sung en leng maw, un, in cihte pawl pen optional hi lo. Ahi kei leh cih dante pawl lo. Thupiakna hi ve. Sawlna. Lai Siangtho sunga Piancil pan Mangmuhna dong en leng maw, sawlna hi. Tua ahih manin ah i Pasian in ah a tate tungah to i kai ding zong deih Pasian ahi ve. Midik hong tangsak, mi siangtho hong tangsak, mihoih hong tangsak, a hong gumkhia, a hong honkhia bek tham lo in ah to i kai ding. Aman ama lim le mel sun dingah hong deih ahih manin ah ama thu i man ding. A tanu tapa i hih za hong piak pen letsong vilvel ahi ve. Letsong vilvel a tanu za tapa za hong pia. Sorry. Ahi zongin ah i nuntakna, i gamtatna maw, inn sungah tuni-ah nu le paten i tate an ne takpi zong sapsap kul mawk leh, mun phiat ding khawng, nin pai ding khawng, ahih kei leh nu le pa huh tawk maw, huh tawk lo maw cih khawng sawl bek ciangah a ding ding deih het lo ding hi teh. Hong thei tawm ding, aw, kei ka nu ka pa in ah hih zah tak hong deihsak, ka nu ka pa in hih zah tak hong it, ka nu ka pa in ah gimpipi tawlpi a na sem, inn bill ding, utility bill ding, ka sangkah nading, ka puanthak lei nading, aw, motor bill ding, insurance bill ding, ka nu ka pa in ah hih zah tak hong hanciampih. Aw, pau le ham zong siam lopi mah, maitang belmang nu, inn lam ah i pau dan in ah. Aw, zum le mel zong khual nawn lo in ah. Aw, haksa pipi a, zingsang bang ngap lo pipi a tho kankan na sem. Tate na hong thei tawm ding in ah. Nu le pa bang inn kim inn pa mah bang hong buaisak vet lo ding. Sum le pai hong zon thei uh ciang aw, aw, pa aw, heu zia nai khat, pa aw zia mawtaw, pa aw zia puansilh, pa aw zia lawngpen, pa aw zia dollar 1000, dollar 500. Nu le pate lungdam lo kuam ding. Pa aw zia, ka khasum sahna pan zia 100 200 na zat tawm ding zia. Nu le pate hong lamen tangtang khol lo ding a, ahi hang tua bangin ah a phawkte lungdam mahmah ding hi maw. Lungdam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ama hehpihna hangin ah eite pen mimawh hi kim lai midik hong tangsak in, migilo hi kim lai in ah ei pen mihoih hong tangsak in ah, mawhnei hi kim lai a Jesu mawhnei lo pen mi mawhna suaksak. Mawhnei suaksak ci lo, mawhna suaksak ci mikmek mawk hi. Jesu mahmah mawhna suak mawk, ei pen mawhnei lo suak mikmek mawk hi ve. Tua ahih manin Pasian hong hehpihna hang bekbek tawh eite pen ama vantung gam nuamah tung bek tham lo in ah, Pa Pasian tawh innkuan khat suak kik ding a, Calvary singlamteh tungah Jesu sepsate hangin maw, ute naute, ei pen tanu tapa suak in ah, Ahi zongin i gamtat luhek zia ding maw? Sila banga gamta dinga hong deih Pasian hi aw. I ut banga puan khawng silh dingin ah, kim le pama Pasian thu um lo mite dan khawnga i ut le dawn ding, i ut le gam, i ut banga gamta ding cih khawng. Numei pasal vai khawng ut banga gamta ding cih khawng. I ut le zu dawn, i ut le zia muam thei tomtom muam ding cih khawng. I ut le kikhawm ding, i ut kei le kikhawm lo ding cih dan mawkmawk hi lo. Tua mah Christianity is not optional i cihcih tua hi ve, ute naute. Sila in ah to nei ahih manin ah, Jesu in ka Topa hi i cih le maw, pelmawh, mandatory. Kawlgam pan a khang i ciang kammal pa ana ci kizang kha zel in ah, kizang kha zel in ah, pelmawh ci-in ah laih mai ni in ah, kammal hoih sa zong. Pelmawh a, ute naute. Aw, Jesu ka Topa, ka Topa ahih manin kei pen a sila hi mawk tang ei. Tua man ka Topa lungdam nading, ka Topa lim le mel ka sun nadinga hong deih Pasian hi mawk lo hiam? Kei hong et tak ciangin Pa Pasian in ah ka Topa Jesu lim le mel mu nuam ahih leh, kei pen ka ut banga om om lo ding. Pasian tanu tapate dan in ah kei pen hamphatna ngah ka hih leh, ka Topa lungdam nadingin ah kei ka om ding hi ci-in ah, tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Thukhupna i gen nop ah bang thu om hiam cih leh, tuhun tak ciangin ah mi tampi takte in ah i phawk khak loh thu in ah bang hiam? Pasian pen ka Pa. God is my Father. Pasian pen ka Pa. Pasian pen hehpihna tawh kidim. Pasian pen itna tawh kidim. Pasian pen kei hong honkhia pa, kei hong gum pa, ka Topa. Pasian pen ka bangkim. Na khempeuh a kipatna le a tawpna, ama sungah na khempeuh kicing. Halleluiah. Ute naute, tua Pasian i neih khak lungdam hoih mahmah. Tua pana a kigen kha lo bang om hiam cih leh, a kigen kha lo bang om hiam cih leh, but he is also my judge. Pasian pen, God is my Father, but he is also my judge. Pasian pen ka Pa hi. Ahi hang amah pen thukhen mangpi pa zong ahi hi. Pa Pasian in maw, leitungah, vantungah, vangliatna khempeuh a Tapa Jesu tungah ap in ah, tua Jesu pen thukhen mangpi pa suak hi. Tua Jesu in nang le kei hong hon pa hi. Jesu in nang le kei hong gum pa hi. Jesu in ah i Topa hi. Jesu in ah Pasian hi, ute naute. Tuni ciang dong mah kei a kipan i lungsim kikem zo lo, i mit, i bil, i kampau, zaza khat kicing zo lo. Maw. Jesu pen i Topa ahih manin ah, sila dan mah in ah, Jesu lim le mel i sut nading hanciam. No one is perfect except God. Pasian lo buang kuamah kicing zo lo, za le khat. Ahi hang hanciam. Nek le dawn a kipan, kampau a kipan, Facebook a i laikelh a kipan, oh, kei hang a mi khasia kha leh, kei hang a mi pawlkhat a nuntakna nawngkaina khatpeuh piang kha leh ci ahi zongin, a hi thei banga mi tungah thupha bawl, itna lak, mi thu ngetsak, piakkhiatna tawh i huh theihna kiu khat panin ah na kisem tek, kihanciam. Pawlpi sungah i hih theih zah na sem hi hang. Tenate bangzah tan ah lungdam huai, lungdam huai. Ahi hangin ah i lungsim zah zong kinungta zo lo. Thupha kibawl zo lo, kipiakhia zo lo. Hun ahi zong, tha le ngal ahi zong, sum le pai ahi zong i lungsim zah maw. Zani, zan a linte siate khat i sermon na ka ngaih, ka thangah mahmahna khat hong hawm sawn nuam ing. Pasian in kisamsa hinte hong suak lak in ah. Tun ciang thu mi tampi takte in ah, oh, Pasian hopihna aw ka zang, ka ngah cin. Hopihna aw ngah, hopihna aw za. Lai Siangtho tungtawn maw, ahih kei leh thungetna tungtawn maw, ahih kei leh meditation, i lungngaihna tungtawn maw, mun kibang kenteh. Mawtaw hawl lai zong hi thei, nasep laitak zong hi thei, Pasian hopihna aw tuamtuam kizak, i zak dan kibang kenteh. I ihmut lai, lumna tung khawng, a tutphah tung khawng, i tawlnga khithiat lai zong hi kha inteh. Ahi zongin, ahi zongin ah, khamangthangte a ding, ahih kei leh thupite a dingin ah thu ngen in cih hopihna aw a zak ngei kei le bel, tua bel lunghian huai kha ding hi ci bilbel ahi ve. Tenate Pasian thupha hong pia ei pawlpi mimal 400 bang kipata in ah, pawlpi thunget ah maw, mi kitawm mahmah lai hi. Pawlpi thungetna thu dangdang kingen lo hi. Khatna i pawlpi bup a ding thu kingen hi. Sia siamahte a kipan, upate, numei makaite, khangno makaite, ministry tuamtuamte, nasemte, khualzinte, sangkahte, damlote, nausuakte, nausuak lai dingte, i tate a ding thu kingen, khamangthangte a ding thu kingen. I biakinn a ding, khem leitung bup a ding, missionary te a ding, gam nihna, gam khatnate a ding, a vekpi a thu kingen. Pasian hopihna aw a za lo i hih leh bel dahhuai mahmah ding a. A za zeuhzeuh khat a dingin maw, kha khat in Sani ni khat beek, aw, biakinn a pai in ah khamangthangte a ding, ka thupihte a ding, ka pawlpi mite a ding thu ngen ding cih Pasian hopihna aw bel. Tena i gen mah bangin Lai Siangtho simna tungtawn maw, khat le khat kibang kenteh, aw bel kiza hamtang ding ci-in ah tua pen ka thangahna khat hong hawm sawn nuam ing. Tua maw ute naute, mihingte kicing zo lo hi hang. Kicing zo lo hi hang. Ahi zong i theih gige dingah, cing lo tak lopi mah midik a hong sang. Gina lopi mah mihoih a hong sang. Mawhneipi mah misiangtho a hong sang Jesu pen maw, hehpihna itna tawh a kidim mah bangin ah, ama hong hehpihna in ah, ama i lungduaina in ah ciangtan nei hi cih pen i theih gige ding khatna gen nuam hi hang. Nihna, ni khat ni ciang eite khempeuh Khazih mai-ah thukhenna thuak dingin i ding ding hi. Topa kammal in ci hi sanggam. Tua ciang hih leitung a nasep khempeuh aman hong gen ding, aman hong lakkhia ding a, i gamtatna, i sepna tawh kizui in ah thu hong kikhen ding hi. Tua mah bangin zong Pasian min tawh i sepna khempeuh a hoih, ama minthan nading, ama gam a dinga i sepna khempeuh, na hoih i sep kha khempeuh thaman hong kipia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu kigen nawn lo. Kuaman Pasian kihta nawn lo. Hehpihna itna hang bek tawh lungdam lungkim in ah, ute naute. Tua ahih manin Khristiante zong pawlkhatte, Khristian lote i bat zawh lohna mun tampi tak om ta hi. Tuni in ah Jesu pen i Pasian hi. Jesu pen i Topa. Jesu pen i hon, ei hong honpa hi, ka honpa hi, na honpa hi. Jesu in ei i kicinlahna, i khelhnate, i mawhnate mah zong lamtu in ah, tuni ciang dong thukhen mangpi siampi lianpen hong sepsak in ah, a hong gum den. Ei, zenzen Satan, ka sisan tawh ka leisa hi. Na na nawngkaisak kei uh ci. A hong gum den Jesu hi. Tua mah bangin, but he is also my judge, your judge. Tua mah bangin amah pen na thukhen mang, nang thu hong khen ding pa, kei thu hong khen ding pa zong ahihna phawk ding hi hang. Leitungah i nuntak sung, i dam sunga i gamtatna, i pauna, i sep i bawlnate khempeuh Pasian ading ahi hiam? Tua ahih manin sawltak Paul in a gen den pen, eite in a kimu theinate mitsuan hi lo, a kimu thei lonate a mitsuan i hi ci. Amen. Tuni in ah i sepna khempeuh, i hun, i sum i pai, i gamtatna, i nasepna, i tha i galte koi lamah zang i hiam, ute naute? Kikhual ding hiam? I nuntak tan ding kithei lo leitungah. Kum 80, kum 90 dam ding kikhual ding hiam? Ahi zongin tua sanga a thupi zaw a maw, Jesu mai-ah na din ciang, Jesu mai-ah ka din ciang na, thu dangdangte tawh thu hong kikhen lo ding a, Jesu min tawh na hoih i sepkhak khempeuh, khamangthangte a ding thu i ngetna, khamangthangte a ding na i sepna, khamangthangte a ding i piakkhiatna, Pasian i pawlpi a dingin ah, ZCC Columbus pawlpi a ding i piakkhiatna, i gamtatna, i sepnate, thu um mite khut kilen khawm a i mapanna, i sepnate maw, tuate khempeuh thukhen mangpi Jesu in ah thaman tawh eite thu hong khen ding a, ahi zong leitungah i nusiat ding hi. Minthanna, mite i pahtawi nang peuh, i khuapihte, i lawm i gualte, i naseppihte, i sangkahpihte in ah, ai, hih nu hih pa taci taci ei ci. Aw, Pasian hong piak a tul ding, ni khat ni ciang i nusiat ding, i inn i lo, i mawtawte, i bawlna, i zunna, a lomtanga i dendente, tuate khempeuh Jesu mai-ah, Jesu mai-ah tuate i lah theih ding khat zong om lo a. Ahi zongin Jesu min a ding maw, i piakkhiatna maw, i piakkhiatnate, i sepna, i thungetna, i gamtatna khempeuh thukhen mangpi Jesu mai i din tak ciangin ah, thu a hong khen tak ciangin ah, tuate thaman tawh a hong thuk ding, thaman tawh pahtawina hong pia ding Jesu ahi hi. Amen. Te naute, thasan ding hiang, thasan ding hiang. Kalpi khatna i gospel trip zo khin hiang. Mailamah i sang a zai zong Topa na hong semsak ding hi. I pawlpi sungah zong zu le sa a nusia zo nai lo tampi tak om hiang. Tawlkhat a kidek khin zo sate zong tuk kikkik mawk hiang. Na thungetna khanin, na thungetna khan Pasian hopihna ngah lo na hiam, sanggam? Pasian hopihna ngah lo na hiam? Ngah ding hi teh. I thungetna khan ding hiang. Khitui naptui a luangin thu ngen ding hiang. Pasian in nang le kei thungetna i khan ding hong deih lai kha ding hi. Tuk kikkik mawk uh hi. Khamtheih guihtheih zu le sa cih mawk pen innkuan a hong susia thei lua hi, ute naute. I nuntakna deih loh, lamet loh pi a thusia lasia a hong tun thei lua hi. Pawlkhat a dingin ah haksa kei kha inteh, ahi hang a zo zo lote a dingin ah haksa mahmah hi. Nang a zo khin nu, a zo khin pa na hi le maw, nang i na zawh ma in a haksa na saknate lungngai kik in a, khitui naptui tawh thu ngetsak o. Khitui naptui tawh thu ngetsak o. Hun khat lai-in nang bang ciang cih pen lungngai kikkik in a, thu ngetsak ding hi hang. Topan sem thei hi sanggam. Topan hong sem ding hi. Nangmah bangin zong Topan a itna hehpihna ama tungah Topan itna lak ngiat hen a, a lamdang nuntakna hei na ding. Te naute, innpi lam ding vaitang, lai vaitang ready ding hi ta hi hang. I gen zel mah bangin ah, ZCC Columbus biakinnpi thak pen ZCC Columbus pawlpi mite bekin lam ding hi. Mundang ah pek khat zong huhna ngen lo ding hi hang. Jehovah Jireh hong kisik ding hi. Thasan ding hi hang. I nek i dawn ding, inn lam ah i sum khak ding, i bil dingte hangin ah leitawi ngam i hih leh Pasian innpi lam nadingin ah leitawi mai ta ding hi hang. 401(k) maw, stock maw, ahih kei leh a nei zaw deuhte kiang sawk ding maw. Te naute mapang ding hi hang. Tuate maw vantungah i thaman ding hi vaw, i thaman ding hi ve. A kimu thei lo nate mitsuan i hi hi, sawltak Paul uh cih. Tuni nang tungah Topa in hong hopih hi. Vekpi in dingto ni in ah thunget khopna khat nei nuam hi, ute naute, tuni in ah maw, Jesu pen Pasian hi. Jesu pen eite honpa hi, eite gumpa hi. Itna hehpihna tawh kidim ahi hi. Jesu in ah sem khin hi. Jesu zawhsa vive hi sanggam. Jesu mawh nei lo mipa pen mawhna suang mikmek mawk hi. Amau hehpihna hang bek mah hi tunin. Bangzah ta lungdam uh ei. Bangzah ta lungdam uh ei. Bangzah ta lungdam. Lungdam mahmah hi hang tin. Pasian in maw, nang hong et simin ah Jesu mu hi vaw sanggam. Nang le kei hong et simin Jesu mu, kei le bang i hoih lohna tam hi cih bel maw. Tua pipi mah midik hong tangsak. Midik i tanna, mi siangtho i tanna Jesu hang bek mah hi sanggam. Honpa le Topa in i san khit ciangin Jesu pen ka Topa hi ci-in i san khit ciang, i kam tawh pulak in ah i lungsim khempeuh tawh Jesu sepsate i up khit ciangin ah midik kitang a, Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak. Pasian pen i Pa hi leh ei pen a tanu a tapa hi hang. Ahi hang Pasian tanu tapate maw, sila bang a gamta dinga hong deih Pasian hi va sanggam. Silaten a Topa thu nial lo hi, a Topa thu mang hi. Te naute, tuni in ah i pumpi Kha Siangtho tenna maw, Kha Siangtho tenna ut bangah i zat dinga hong deih Pasian hi lo hi. A siangtho a deih huai in ah, tuni in ah Pasian deih loh kampauna, Pasian deih loh gamtatna, Pasian deih loh thangtatna da gamtat khak le maw, a hun lap in ah Topa kiang kiko in. Topa in hong maisak ding hi. Topa maisak lohpi in ah vantung gam tung lecin maw, Jesu mai na din tak ciang tua mawhna thaman thuak ding hi teh. Ahi zah hun lap in ah mawhmaina ngen in ah, Topa aw, khial ing ei. Khial ing ei Topa, khial ing ei. Gamta kha mai ing ei, pau kha mai ing ei. Sem kha mai ing ei. Nang deih loh gamtatna gamta kha mai ing ei. Pasian tanu tapate gamtat ding a kilawm bangin gamta kha lo in ah, dawimangpa, leitung ukpa, Satan deihna bang ka pumpi zang khel kha mai ing ei ci-in ah Pasian mai a kiko in thum in. Lai Siangtho sungah a om tapa taimang a neu pen a kisik tak ciangin ah Pasian kiangah zuan hi. Pasian in ah sang kik, a pa in ah, sorry, a pa kiang ciah kik in ah a pa in ah a tapa mah in sang hi. Tuni in ah pa kiang pan taisan kha i hih khak le maw, mawhna sungah a kidiah kik kha i hih khak le maw, Pasian kiang mawhmaina ngen ding hi hang. Pasian in ah a tanu a tapa in hong sang kik ding hi. A hun lap in ah kisik ding hi hang. Kisik cih ciang turn around. Kileh kik ding. I kam tawh kisik, zing a thai ah i gamtat sa bang gamta kik cih bang kisik kici lo hi. Kisik i cih leh mawhmaina i lungsim khempeuh tawh kisik in ah, tua bangah gamta nawn lote kisik kici bek hi ve. Lai Siangtho hong ci hi. Hehpihna tawh mitsi ni, hehpihna tawh mitsi ni. Ute naute, a gingin zong thu ngen kei ni, i lungsim tawh pan thu ngen ni. Mawhmaina ngen in, mawhmaina ngen in. Mawhmaina ngen in. Tu mahmah in thungetna kipan in. Mawhmaina ngen in, sanggam. Na paukhelhna, na gamtatkhelhna. Ei Pasian tanu tapa Abraham thupha i ngahna in ah Pasian hehpihna hang bek mah hi. Tua Pasian tanu tapa a suakte pen ut banga om hithiat ding, gamtat ding hi lo, pau ding hi lo in ah, sep ding bawl ding hi lo in ah, sila banga i Topa Jesu tungah i lungdamna zahzah, Jesu nang hang bek hi zen maw? Na khempeuh nang hang hi zen ta. Ka gualzawhna, ka damna, ka daupaina, ka lawhcinna, hih ciang ka tun theihna nang hang hi zen ta. Inn le lo, mawtaw, silh le ten, pilna, siamna, degree te a kipan, nasep silbawlte khempeuh, sum le pai a kipan, ka neih ka lam khempeuhte, America nuamtaka ka ten theihna Jesu nang hang bek hi ta ci-in ah tuni-in ah i lungdamna zahzah maw, Jesu aw, kei na sila nu hi ngei, na sila pa hi ngei. Nangma deihna bang nungta nuam hi ngei. Pa aw, ka mawh ka khelhna teng maisak in. Gamta kha ing, zu dawn kha ing, zatep kha ing, kunpawng sahdah a kilawm lo. Aw, hih ka pumpi Kha Siangtho tenna biakinnpi susia kha ing, ninsak kha ing. Ka mawh ka khelhna teng maisak in ci-in ah. Te naute, na lungsim tawng pan thu na ngen in. No zong suaksak kul kei. I lungsim hong en Pasian hi. I lungsim hong en Pasian hi. Tuni-in na pumpi maw, na zi a ding hi. Na pumpi maw, na pasal a ding hi. Midang tawh na zat khak leh mawhna bawl hi teh. I Topa kiangah mawhmaina ngen in. Mawhmaina ngen lopi-in ah Jesu mai ding lecin ah na mawhna thaman thuak ding hi teh. Mawhmaina ngen in. Na kisik takpi a leh tua bang gamta nawn ken. A beisa na hun, na tha, na ngal, na sum, na pai, na pilna, na siamnate maw, leitungah nang i lungkim nading, nang i nopsak nading, u le nau nopsak nading, khua le tui nopsak nading, lawm le gual nopsak nading, nang i lungkim nadingin ah sum tampi na zang kha hiam, na hun, tha le ngal, na pilna, na siamna tampi tak na zang kha hiam, sanggam? Tuate khempeuh lei-ah na nusiat ding hi. Vanah na puak thei ding khat zong om kei. Ahi zong i Topa min in ah na sep khak sunsunte, na piakkhiatna, na thungetna, na gamtatna, na paukhiatna, na hihna khempeuh vantungah thaman tawh a hong dawn ding, a hong dawn ding Jesu ahi hi, sanggam. Tuni-in ah a thakin a lungngai khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam lo in, na hehpihna kote a ding kicing hi. Jesu aw, nang ka Topa hi teh. Na silapa hi ngei. Taza ka ngah a, Pasian innkuanza ka ngah kik hi. Nangmah nong hehpihna hang bek hi. Nangmah sepsate kicing hi kei a ding hi na. Lungdam lua ing ei Topa. Ka paukhelhna, ka gamtatkhelhna, ka gitna lohna khempeuh tawh nangmah mai-ah kong kiluh hi. Ka mawhkhelhna teng maisak ta in. Ka hihna khempeuh ah nangmah minthan nang le na pawlpi kiphungvuh nang hong hisak den ta in. Tuni-in nangma mai nuai-ah hong kilui thu-um mi a lian pen pan a neu pen dong Jesu thukhen mangpipa ahi dingpa mai-ah ka din uh ciangin ah Jesu min mah tawh leitungah sepkhak bawlkhak khempeuh, piakkhiatna, gamtatna, paukhiatna a kipan Jesu min in a sep le bawlte khempeuh thaman tawh hong dawn tuah ding Pa Pasian na tungah lungdam kong ko uh hi. Delhi pana hong ciah kik ding ka sanggamte zong ka phawk uh hi. A tuan ding uh mawtaw vanlengte bittakin kepsak ta in a, cidam ludam in inn lum lo lum hong puak kim ciat ta in. Nangma min tawh a sepkhak khempeuh Topa in ni khat ni ciangin ah thaman pia ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ko thu-um mi kuamah peuhmahte zong khamangthangte a ding thungetsakna tawh hi zongin, pawlpi a ding thungetsakna tawh hi zongin, sepna tawh hi zong, piakkhiatna tawh hi zongin ah, a diakdiakin na innpi ka lunggulh mahmahnate zong Topa khut kilen khawmin ka lungsimte uh gawm khawmin a piakhia zo ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in. State tawmtawm a om gamdang a khualzinte zong ka phawk uh hi. Bek tham lo in ah Pa Pasian in ah tual a om nasem silbawlte sangkahte ka hihna khempeuh ah nangmah ompihna ngahsak kim ciat ta in ah. Pa Pasian aw, Jesu sunga om hi nopna, daihna, lungkimna, lungdamnate a sang zo nai lo, na biakinn sungah nuam a sa nai lo ka lawm ka gualte hong ka phawk uh hi. Kha Siangtho in a kiciangtan lo nangma nasepna amaute tungah tungsak ta in. Tuni Topa maipha zongah inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.